Ég hætti Ég vil prófa. Ég kann sko lukta mig best. Þetta er mega chillið þetta. Það skal ekki sem ég gegna þetta er lutla pættu bænt. Þetta er svo bænt nýri þetta. Ég bænt. Ég er reyð. God, dude, maður skal líka. Það er ísu. Nei, þetta er ísu bænt. Dude, ég hætti þetta spela. Maður kannski klara gegnum þetta. Það er ísu. En svo ringt að koma í. Ó, ég er svo tatt hver fyrir og svo bara hætti að ísu að vera KO. Sånn kinkamon shame, men jeg kan ikke sitte henne, jeg stender høyre søtt og ikke spiller foran rett. Stender jeg liksom, åh, complete this luxury. Jeg var bant her. Dude, jeg var bant her. Jeg kom så lengt ut jøkkenen. Hva er det han hendt til? Ikke hverdig gjør det. Åh, man skal fære det aldrig. Jeg tar ikke hverdig å fære. Fære aldrig, snakker med. Hei, vi sa oss, Michael her. What is Roman doing? Så lett det, vet du. Du puller opp så kjøtt som du kan. Nei, dat moet toch zijn bijzien. Dude. Oh my god, dude. De klap is zakken. Doe zo weg. Wat is dit? Quit the what the. Fijn dat je dat doet, man. Ik vind mijn horror aan mijn niet. Maar kan je spelen hier? Ik wil dat dus, maar ik kan niet. Oh my god. Oh my god, dude. Hedis. Dude. Man kan bara göra det bara om det är Kato. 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 Kif. Oh my god. Kato. Hattom att bli Plato. Dude. Dude.